karampatan na ang atong butaran. Ibalik na to siya sa iyang katungdanan. Kita magahiusa kitang tanan mag-uban sa bagong kinabuhi ug sa tunheng kabaguhan. Sa iyahang kadaugan mabulahan ang tanan. Dagan nga kauswagan ang ihatag sa katawhan. Si Ramon karampatan na kasaligan tasukad sa pagpangalagad nga sa ato ang syudad. Diba nakita nato ang iyahang kaayuhan ug may problema ka sayon mo siya nga kaduulan ayaw nagduha-duha. Ibalik ta sa pwesto ang buutan nga tao kasaligan sa konseho. Si Ramon karampatan na ang atong butaran. Magkakonsyal diri sa ato ang dakbayan. Si Ramon karampatan na ang atong butaran. Magkakonsyal diri sa ato ang dakbayan. Si Ramon karampatan na champion sa masa. Siya ang angayan nga konsihal sa atong dakbayan. Mutabang sa nanginahanglan dugang pangakalambuan sa ato ang dakbayan. Karon sa Mayo 13 kay ato ag yung sublion. Kita ka mahayan atong desisyon kung si Ramon ang atong pilion. Sa panerbisyo kasaligan ug adunay baruganan. Mahimong malambuon ang dakbayan sa butwan. Pagkakonsihal subok nagkasaligan na ang iyahang kaayuhang pagdalas mga higala. Platapormang ginatuman ug taong matinud-anon ng kaayuhan sa syudad. Maoy permini ang unahon. Sa balota nakalista numero 9 ang pangalan niya. Di na to kalimtan si Ramon karampatan na. Sabay ta sa pagkabagog malambuong kinabuhi. Karon nga eleksyon di na to kalimtan sa pagpili.